Welcome. Nabagata Dera welcome. Welcome, welcome. Nabagata Dera welcome. Welcome, welcome. Nabagata Dera welcome. Welcome, welcome. Bolo Bharat Mata ki. Jai. Bolo Bharat Mata ki. Jai. Bolo Bharat Mata ki. Jai. BJP. Zindabad. BJP. Zindabad. BJP. Zindabad. Narendra Modi. Zindabad. Narendra Modi. Zindabad. Narendra Modi. Zindabad. Amit Shah. Zindabad. Amit Shah. Zindabad. Boromjwk, nwng khoroksa Tipra Mothani buma bodolni hwnwi sinijak. Salbrumno bubagrani kokno pirmani bwthaini nini mangpilibo chwng ma tongkha. Sorkaro borokbo tongo. Phiyaba tamoni bagwi Tiprasa Hamkrai Montrini yak romwi tini BJP bana romkha? Belaino hambai media person no swkang, nwng ano kok swngmani bagwi. Tipra Motha bo kaham no, bubagra bo kaham no, bubagra no bo chini thiyasa no bubagra, bono bo thiyasa no bubagra hinwi ma tongo. Hingke hai se ang BJP o phaimani hingkai chini Sir Bikas bo tabuk hingke sir agi khe ani phaiyung tongmani. Hingke agi bo ani family no twiwi, ani takhuk bukhukni twiwi, ani bwsa bwtwini twiwi belai no bo ano help khlaijak. Mane bo khub borok kaham. Abo sudu bo tabuk montri mankha, kai montri mano no bo lukuno hamjago abo ya do. Bo khoroksa agini simi no borok kaham, bwkha kaham. Agi bo andolon khlai tongphuru bo, ang bono bo belai no ani osubida, osubida jaga o bo. Ang bipod apod wngwi tongmani jaga bo, bo belai chubakha. Ta ani poribar no bo chubao, ani takhuk bukhuk no bo chubao, ani bwsa bwtwi no bo chubao. Bibhinno jaga no bo borokni maya doya gwnang, bo chubama gwnang. Hingke bo je somoi andolon khawi tongo, aphuru bo ang bono maya gwnangni bagwi no bono bo ang somoyo bono chari khanima, charimani jora tongo, khanimani jora tongo, seba khaimani jora tongo, mane ani buphayung hwnwi. Aboni bagwi no ang aswk dirgo din Tipra Motha o ang khoroksa TWF ni ang district o khlai phaijak. Hai phano tabuk ang teisa uansuk phikha, aswk somoi no bo chwngno bo upokar khai phaimani jaga tongo ba. Subida, subida, osubida rok bo pari khai, par khai twi phaimani jaga tongo ba. Tabuk hwnkhe bono bo, au, ani bwkha bai teisa uansukha. Kaham borokni logi o kaham borok no uansugwi ma phaio. Maya gwnangni borokni kokthai kothoma le baiya, abo bo sama kok kubui kok. Hamjakma bai, bwkhani hamjakma bai, bukhukni hamjakmani abo bai thangya. Tabuk phano se bo ang Tipra Motha je somoi khlai tong phano, bo ano kongsi bangsi khlaiwi kok saya, bo kotor, bo chikon wngwi hiya. Bo sal thigwi se malai khe joto jaga no kok sajak yachago, jora bo hamjago, hamjakma bo riwi tongo. Maya doya bo khlaiwi tongo. Aboni bagwi no ang bono uansukha tabuk je bini ang aswk se bo ano khlai tongo khe ang bini logi o logi rwui bono bo salsa bini logi o thangmani ani bwkha uansukha ta. Bo aswk khlai wngkha ang bo bono khlai mano le bini logi o ang phone, bwswk se wngkha mo? 12 family. 18 family. 18 family. 53 voter. 53 voter no logi o tubuwi bini logi phaidi chwng thangnai. Belai belai hambai. Mane ang phaio. Belai belai hambai. Sir, jora kaisa o bubagrani logi o jekhani bothong arno kwtwi budulo muisrung kuthum twi o borok rok thango. O kok no kok bini thani na muani ro swrwng nang nahar khibaikha borok. Belai no media ni swngmung no ang rinai. Ang sob somoi sao, borok no hamjakma ridi, hamjakma rikha khai nwng hamjakma mannai, piyar rikha piyar mannai, rang puisa yakni paithanai, kintu bwkhani hamjakmani, pocket ni kwtwi painai, bwkhani hamjakmani kuno dino paiya. Aboni bagwino ang sob somoi no sao, joto kwchak kuphur kosom hiyawi ang ani hamjakmano rwi tongo. Bo ani logi salsa phainai, ang ani asa biswas, tini ani Krishnapur Bidhan Sabha o kebo birodhi bolte kebo tonglak, ang borokni bagwi samung tangnai, borokni hamjakma rinai, jekono colour phano khaitung, jekono colour phano khaitung, ani hamjakmano ang ri thanai, borok salsa bujinai, ani hamjakmano. Aboni bagwino ang hamjakmani o hamjakma mano. Aboni bagwino chini bukhukjwkno ani hamjakma tongma agwi chimino bo tongwi maya no tini bini dol bo tubui tini ani logi phaikha. Bwskango jara o Bidhan Sabha tabukbo bibhinno dol khainai rok salsa ani logi phainai. Norok nukkhuna koyekdin swkang Rajkumar Debbarma, bo sara Tripura ni TYF ni ekjon leader, tei chini Krishnapur Bidhan Sabha ni ekjon leader. Bono ang sob somoi ani hamjakmani o, bono ani party ni niyom kanun sao, ani party tam khai tongo sao, Modi ji tam khai tongo sao, aboni bai tini joto tini CPM, Congress, je party jotono tini ani hamjakmani manwi no tini aste aste phai tongo, thinango jotono phainai. Belai belai hambai.